Like good. Action. Ini pun nami. Ganti itu. Kantor setup. Masuk ke pacet tuh. Tekan 40 jet. Itu teh no. Tuh, Neng. Menggantian tuh. Arah Naon nih ka urang sebenarnya gerak. Ini pada dia no. 4 setup. Ya, bacaan nih. Jadi baru diulangi. Ya, arahkan handmill ke benang kerja dengan memutarkan handle. Endel. Bayar ngobrol kata terbalik. Sok siapkan kertas benar. Jangan konflik, tapi mau. Ada. Iya. Wah, jauh kayaknya tuh. Jauh kayaknya. Terkenal apa? Sia gawe nyekelan orang mah. Sia gawe nyekelan. Nah. Setelah kertas sudah tidak bisa digerakkan, maka langsung tekan store position dan klik 0 dan lihat perubahan jet di 0. Nah, exit, tekan manual mode, lanjut, ganti tool nomor 3, enter, klik auto, jalankan. Tool setup, putar handle. Ya, lihat pergerakan solder. Pastikan sumbu jet berada di 0. Shutdown. Manual.